Mauliate ma di Amanta Martua Debata di denggan ni basana di ari na uli, ari na lehet na dipasupasuna di bagasan partingkian on. Di hamu raja ni hulahulanami, raja i marga Manurung. Gabe, Amangboru. Dison rajanami, ro do hami mandapothon hamuna, i ma hami Pardede Sonak Malela, laho manomba hamuna, pasahat somba ni uhum, somba ni adatnami tu hamu rajanami, marhitehite juhut na marsaudara on. Rajanami, raja bolon, molo tung pe songon on dope na boi tarpatupa hami, i ma songon somba ni uhumnami tu raja i. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, tingting simarhompa hodongna i lais ni ruma. Molo tung pe songon on rajanami, na boi tarpatupa hami di bagas partingkian on manomba hulahula i, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Horas ma, jalang ma hulahulanta. Horas, horas ma. Di asi rohana dohot denggan ni basana, naung tangkas tapangkilalahon di na boi hita di bagasan sadari on marlas ni roha. I ma na gabe borunami parumaenmuna, anakmuna na gabe helanami, naung taudurhon nangkin sian bagas joro ni Tuhanta marhitehite naposona naung manjalo pasupasu parsaripeon i. Hombar tusi ro do hami hulahulamu marga Manurung pasahathon dengke tio, pasahathon dengke sahat, pasahathon dengke simudurudur. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan tumpahon Amanta na martua Debata, olat ni on tu hamu saluhutna pamoruonnami. Lumobi ma tu hamuna laenami dohot ibotonami, asa mangudurhon anak ma on manuhuk, mangudurhon boru tu joloan on, jala pasupasuon ni Tuhan. Asa jumpang ma asa nidok ni natuatua, asa pesta batua ma parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, saluhutna ma antong hita nang di parorot. Asa sinuan ma na silinjuang, lomak sinaboan. Manang tu dia pe antong hamu mangalangka, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma na tinarek buat tu bontean. Nunga dipasahat hami dengke sahat, dengke tio dohot dengke simudurudur on. Sahat ma hita saluhutna na marhulahula boru tu panggabean, huhut nang tu parhorasan. Sidok boti ma hami, mauliate, horas ma. Horas ma. Tajalang ma nasida. Laos on ma dengke torop tu hamu amangborunami. Natorasmu, i ma hulahulam. Asa anggiat ma tutu mangudurhon na uli, mangudurhon anak dohot boru on marhite tangiangnami hulahulamuna. Dengke tio, tio ma tutu parnidaonmuna tu joloan ni ari on. Jala dengke sahat, sai sahat ma antong angka pasupasu na uli na denggan pasahaton ni Amanta Debata na martua tu hamu na dua na mamungka keluarga. Jadi molo tuson on pe boru hasian dohot ho helangku na boi pasahat hami, holan tangiang pangidoan do tu Amanta Debata na martua. Didok natuatua, titip ma na tinopa, golang-golang ma baen laguna. Molo tung songon on pe partingkian on na boi pasahat hami tu ho helangku dohot borungku, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Horas ma, sidok boti ma. Jadi di hamu hulahula nami Panjaitan, ba pinasahat ma tu hamu laho pasahat dengke. Ia, di hita hulahula ni pamoruonta, asa udur hita pasahathon dengke tu berenta nang tu borunta. Jongjong ma hita. Jadi, pasahat hami ma tu hamu hulahula nami Raja i Panjaitan, sijalo tingting marangkup. Udur ma hita. Dung sae annon Panjaitan, dipasahat hami ma muse tu tulang ni parumaen nami Raja i Nainggolan. Boan hamu dengke, boan hamu. Molo di horong ni angka tulang nami, sahat tu hulahula na marhahamaranggi, manang hulahula anak manjae. Raja nami, raja bolon, kesepakatan di hami kedua belah pihak, antara suhut paranak dohot parboru. Olat ni sijalo upa tulang do dohot sijalo tingting marangkup raja nami, na mangupahon dengke tu pengantin. Dengke simundur-undur, dengke tio dohot dengke sahat. Pangidoan nami tu Debata, sahat ma tutu angka na pinarsinta-sintanta tu joloan ni ari on. Jala adong muse dengke simundur-undur. Sai mangudurhon anak, mangudurhon boru ma on tu joloan on, angka sipartahi na uli, dohot parmas dohot pareme. Asi ma roha ni Debata, Dioloi ma pangidoanta, songon i nang dengke tio, sai tio-tio ma angka pardalananmuna. Uli nang angka pansarianmuna, laho manjalahi angka kehidupan sehari-hari. Hami tulangmu, dohononnami ma antong, bintang ma na rumiris, ombun na sumorop. Sai tubu ma di hamu angka anak dohot boru, torop jala angka uli. Boti ma sian hami tulangmu. Di hamu parhobasnami. Songon i ma. Padalan hamu ma sipanganon. Respect hamu. Iya. Nah, baen si pir ni tondi on, baen. Pir ma tondim, bere. Pir ma nang las ma. Jadi di hamu amangborunami, Raja Pardede. On ma uli ni dengke mulak tu hamu amangborunami, marga Pardede. Boto hamu amangboru. Pir ma tutu tondimu. Angka tulangna tolu i songon tong, dok ma toluk ni tulangna i, i do do bah. Baen sada nai ho pe baenonmu do tulangna to. Godang hamu tulangna i son. I do do bah, apala tulangna do hamu, jadi ndang baenonmu si pir ni tondina. Iya. Jadi di hamu borunami, boru Manurung, laenami, ison ma hamu dua halak. Jongjong hian ma hamu ison. Boan hamu hian mandarmuna tong. Dohot ibeberenami. Marhite denggan ni basa ni Tuhan, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon berengku na dua, marhite naposona sian bagas joro ni Tuhan i. Jadi buat lae ma, on ma uli dengke mulak tu hamu. Ison ro do hami amangborunami marga Pardede. Marga Nainggolan Lumban Raja, mamboan dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Asa pintanami ma tu Amanta na martua Debata. Jadi mauliate ma mangudurhon na uli na denggan, mangudurhon anak dohot boru on di berengku na dua. Asa dengke tio ma on bere, asa tio ma pansarianmu, tio ma mual tahuonmu tu joloan on. Asa dengke sahat on, asa sahat ma na uli sahat na denggan di berengku na dua, marhite tangiangnami tu hamu na dua. Asa dohononnami ma songon nidokkon ni natuatua di berengku na dua. Asa tintin do na tinopa, golanggolang baen pangarahutna. Molo tung songon on pe na tarpatupa hami tulangmu, songon dalannami mangupa hamu berenami na dua, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna.